Ihamo kadongan, jumpa kita musai di acara program Palabok Roha di kanal YouTube YKB GKI TV. Renungan sadarion dienet dos yang buku renungan wasiat tuhot judul Sude Mamuji Goarni Debata. Di mana tersurat di Pesalmen 148 dohot pangodol kononna yang Pesalmen 148 ayat 5 songonoma idok akan debata kisih. Iko pujon nasidama Goarni Jehovah. Lasi tutu dorohaku mardalan puhut mamereng akka bunga-bunga na tubuh di dalan. Manang diinganan na so mungkin niat tubuh bunga di sik. Isarana di batu manang di simi. Lasi tutu dorohaku mardalan diinganan akka nabok hau. Puhut mabegi suara ni aik. Dohot mabegi akka suara ni tidong na martonga-tonga langit. Lasi tutu dorohaku mamereng bulan. Manang bitang dohot mabege pangopus ni alogo. Uju hubege manang huida kana humalyangi. Kai songon na hubege do suara ni edde puji-pujian. Lam taba do muselas ni rohaku molo hubere nga kadadanak marmeam mekkel nasida dalam mabege suara ni akka pamolus na mardalan di tongadalan. Gabi sada hauliyot doi. Gabi puji-pujian na mangulu doi. Songon jadi-jadian ni debata. Pesalmen 140 ayat 5 didok. Sude mamuji Goarni debata. Ise dona ni dok na sude di ayati. Sude na ni dok na imaakka suruh-suruan. Mata ni ari, bulan, bitang, dohot akka dolok. Songoni nangaka panggombomi akka naposo nang dohot akka namatuape gabe puji-pujian na mangolu doi saluhu na di debata. Sude na tinoppa ni debata ikot do mamuji debata si panopait. Nang jolma na tinoppa ni debata pe ikot do mamuji debata si panopait. Amen. Oras songoni majo renungan sadarion sampai jumpa muse di episode na mangihut. Unang lupa da subscribe, like, jala, bagihon dua kadongan. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.